Bonjour bei Miersch TV. Zwou Wochen Vakanz bleiwen nach fir d'Schüler a mir sprangen elo mol nach eng Kéier zréck virun d'grouss Vakanz, wou d'Kanner an d'Léierpersonal aus dem Cycle eent op en flott Schoulfest invitéiert haten. Bei beschtem Wieder goufen flott Spiller, Atelieren, eng Ausstellung, Iessen an Drénken an nach vill méi gebueden. Mir hunn eist Schoulfest hei am Cycle eent am Gebai Jean Majerus an mir hate lo säit 4 Joer hate mer keent, awer elo si mer erëm frou, dat mer kënnen eis hei all versammelen an op deem schéine Site hei an mir hu ganz vill flott Spiller, mir hunn eng Zirkusshow, mir hunn Fit Kanner Miersch, déi Sport maache mat de Kanner, d'Lasep ass hei, déi och flott Ateliere mat de Kanner maachen. All Joffer, Schoulmeeschteren, déi hei sinn, hunn och flott Atelieren opgeriicht. Mir hunn ee Kanner-Secondhand, wou mer Spillsaache verkafen a Bicher verkafen. D'Elterevertrieder, déi maachen eng Buvette a mir hunn och e Kuchestand a mir verkafe Glacen. An jo, dann d'Maison Relais Nic Welter, déi sinn hei fir mat de Kanner Wrappen ze maachen an d'Kanner maache se selwer an duerno kënne se se och iessen. Jo, et ass alles bëssen hei um Site verdeelt. Et ass e bësse waarm, mee et ass awer super. D'Kanner si begeeschtert an se hunn all vill Spaass hei. Jo, mir si frou, dat mer esou gutt Wieder hunn an datt alles esou gutt klappt. Sou vill Leit komm sinn. Jo, mir haten en Aarbechtsgrupp zesummegestallt, wou mer zu puer Jofferen a Schoulmeeschteren eis getraff hunn an e bëssen esou gekuckt hunn, wat mer alles kënne maachen. An dann hu mer eis mat Partner zesummegesat, mat der Maison Relais, mat den Elterevertrieder, mat Fit Kanner Miersch, mat der LASEP. Dann hu mer e bësse mat hinnen och gekuckt, wat si wëlle maachen an ob si e Stand wëlle maachen hei op eisem Schoulfest. An si waren och ganz begeeschtert, fir matzemaachen. Jo, bannen am Gebai huet all Klass eng ganz flott Ausstellung gemaach mat Biller, Bastelaarbechten. Jo, mir hunn während puer Wochen mat de Kanner gebastelt zu Themen, eben flott Saache gemaach, gemoolt an dat hu mer alles am Gebai ausgestallt an dat huet de Kanner immens vill Freed gemaach, och fir dat elo alles ze kucken. Gëschter ware mer zum Beispill ronderëm gaangen an hunn dat, hunn eis déi Ausstellung ugekuckt. Dat ass wierklech immens flott. An et huet Spaass gemaach. Den Erléis vum Second Hand ass fir e gudden Zweck. Mir hunn eis do zwou Organisatioune rausgesicht. Dat eent ass d'Kanner a Familljenhëllef asbl an dat anert sinn häerzkrank Kanner vu Lëtzebuerg. Jo, dann den Erléis vum Gedrénksstand an wat mer sou verkafen vun Iessen, kucke mer dat et relativ opgeet. Mir hunn et net ze deier gemaach, mir kucken dat eis Fräen opginn an wann do eppes Rescht bleift, da kafe mer Material fir an der Schoul fir d'Kanner. An och bei eisem nächste Reportage si mer nach eng Kéier virun der Summervakanz, an zwar um Schlassfest zu Schëndels. Och do war d'Wieder excellent an zu Schëndels hu se schonn eng grouss Erfarung wat d'Organisatioun vun deem Fest ugeet, schliisslech war et schonn déi véierzegsten Editioun. Majo, déi zwee Deeg ass lo fir d'véierzegste Kéier wou mer et maachen. 40 Joer ass e laangen Dag. Hei hu mer wéi ëmmer e Familljefest am Fong geholl. Samschdeg ass dann d'Mierscher Musek déi Concert spillt an dono hu mer dann en DJ deen an der Diskothéik ass fir d'Jugend fir do kënnen ze danzen an flott Musek. An natierlech ass hei den ideale Kader fir e Patt ze huelen, gemittlech mat senge Frënn, mat senger Famill, mat Leit déi éiweg vu ganz Miersch heihinner kommen, well se een deen aneren emol eng Kéier gesinn. Jo, Sonndeg ass och, hu mer dann 3 Museker, déi dann ëmmer kommen, e lafende Programm. Ech hunn dat och vergiess ze soen, datt mir och e Vernissage haten, wou d'Expositioun ass. Do uewen hu mer dann eng Dosen Aussteller, déi hir hir Konschtwierk do zur Verfügung stellen. Et kann ee se kafen. Sonndeg hu mer dann hei d'Sprangschlass, och Spiller fir d'Kanner. An dat ass e Programm, deen de ganzen Dag leeft an dat ass Fierkel um Spiiss. An da fuere mir esou virun bis owes esou bis 10 Auer. Mir hunn och eng Päerdskutsch hei. Mat der Hëllef vun der Forstverwaltung muss een och wëssen, datt mer hei dee Kader hunn, wou jo ganz schéin ass. An d'Forstverwaltung ass jo hei Här a Meeschter an déi stellen eis alles zur Verfügung. Am Numm vun eis alleguer wëll ech awer hei der Forstverwaltung an der Stëmm vun der Strooss, déi och hei d'Spull maachen, immens Merci soen, well dat immens hei, déi hëllefen eis ganz vill. Schéin a cool. Dass man kee klimaschädlech CO2 an den Himmel gëtt. Also gi mer mat dem Päerd no vir an net mam Auto. Ech géif dat behaapten, datt mer e klengt Duerf sinn an datt mir hunn zu enger 14 Leit ugefaang. Mir si elo nach eng zu enger 7, 8, déi déi al, déi dobäi sinn. Mä mir hunn elo zu zu Schëndels hu mer elo d'lescht virun 3, 4 Joer esou eng Dosen Haiser, déi nei gebaut ginn. A mir hunn d'Chance, datt mer 20 nei Bierger, déi hei zu Schëndels sinn, déi sech engagéiert hunn, fir eis Amicale vun de Pompjeeën an de Spuerveräin ze ënnerstëtzen. A lo hu mer e Renouveau mat lauter jonk Leit, déi eis hei hëllefen. An dat war immens angenehm, wéi mer hei opgeriicht hunn, well et gëtt vill hei opzeriichten, dat mer awer herno zu 20, 30 Leit hei waren. An ech géif soen, dat mer, dat ech wäert eng Kéier de Passation des pouvoirs maachen. An da wäert de Philippe Müller, dat ass mäin Neveu, deen och hei zu Schëndels wunnt, deen huet dat dëst Joer scho geleet, natierlech mat eis alleguer, mä hie wäert dat sech lo an der Zukunft och dat weiderleeden an dann ass et fir déi nächst 40 Joer, sinn ech sécher, dat et weidergeet. D'Schlass ass nach ëmmer der, enfin der Forstverwaltung, dann dem Environnement, der Tutelle vum Ministère. Do solle jo, wéi soll ech dat soen, si maachen Gruewung, si sichen nach no verschiddene Saachen, fir ze wëssen, wéi al et ass, wat ee ka fannen. Mee et ass leider ass et elo schonn, géif ech behaapten, 8, 9 Joer elo guer näischt méi geschitt. An ech hu schonn dem Minister, ech soen dat elo och hei ganz gesot, hei si sollen eist Schlass elo hei eng Kéier richteg an d'Rei maachen an d'Gemeng Miersch géif do sech engagéieren, fir do Liewen do an deem Schlass ze kréien, wat jo eng immens, eng immens Plattform ass fir den Tourismus. D'Vëlosweeër si hei, d'Bëscher sinn hei, dat kéint een immens vill Flottes maachen. An d'Propositioun ass do, datt d'Gemeng Miersch do Liewen dra bréngt, mä dat muss jo awer fir d'éischt an d'Rei gehale ginn, dat muss fäerdeg gemeet ginn. An natierlech wäert et och eng 41. Editioun vun deem flotten Schlassfest ginn. Eng aner Traditioun, nämlech déi vum Alles op de Vëlo, soll lo no 25 Joer eriwwer sinn. Dat hunn d'Organisateuren mol sou decidéiert. Firwat? Dat soe mer iech an eiser nächster Emissioun mat flotte Biller vun der leschter Editioun. An da soe mer och dem Léon Wantz Äddi, de sympathesche Gemengesekretär ass an der wuelverdingter Pensioun. Dat also alles an gutt zwou Wochen. Schonn an enger gudder Woch, Sonndes den zéngte September, sinn direkt zwee weider Eventer an der Mierscher Gemeng. Zum engen ass dat den traditionellen Eenelter Maart mat sengen ronn 130 Aussteller um Konschthandwierkermaart. Et ass schonn déi fofzéngt Editioun vum Eenelter Maart, wou natierlech an de Foodcorneren och fir Iessen an Drénken beschtens gesuergt ass. Wann der virum Eenelter Maart zu Recken nach e bësse Sport wëllt maachen, dann ass d'Randonnée du Centre genee dat Richtegt. Dëse flotten Tour gëtt vun 12 Gemengen organiséiert an den Depart ass wéi gewinnt am Mierscher Park an dat tëscht 8 an 10 Auer moies. Et gëtt och en Gruppendepart um 9 Auer an et ginn zwou Strecken. Dir kënnt iech also fir ronn 40 oder ronn 80 Kilometer decidéieren. A wa mer schonn um Vëlo sinn, den Tour du Duerf gëtt och dëst Joer erëm uechter d'ganzt Land organiséiert an natierlech mécht och déi Mierscher Gemeng erëm mat. Sammelt tëscht dem zéngten an dem drëssigsten September fläisseg Kilometeren fir Är Gemeng a schreift Iech an op tourduduerf Slash Miersch. Vill Spaass op all deene Manifestatiounen, wou Miersch TV natierlech och zum Deel op der Plaz ass. A wa mer mol eng Kéier net kënnen do sinn, da si mer natierlech och frou, wa mer vun Iech Biller erakréien, wéi zum Beispill dës Biller vum Henri Krier vum Gruppecamp vun de Mierscher LGS. Dat war Enn Juli, wou Guiden a Scoute vun 8 Joer bis iwwer 40 Joer eng ganz Woch beienee waren a vill verschidden Aktivitéite gemaach hunn. Et gouf zum Beispill all Dag um Feier op selwer gebautene Kiche gekacht an dann op selwer gebautenen Dëscher giess. Am Ganze waren eng 100 Leit op deem Camp an de Camp war bei engem fréieren Mierscher Scout, dem Gast Reckinger a senger Wiss zu Schrondweiler. Et war wierklech flott hei, war wierklech eng gutt Wiss fir all eis Zelter, fir all eis Leit, fir eis 100 Leit, déi mer hei op der Wiss haten. An duerfir eng Kéier villmools Merci. Majo, an ech soen Iech och alleguerte Merci, datt Der hei waart an eng gutt Ambiance op den Terrain Dir op alle Fall, jo. Villmools Merci. Dës Wiss war direkt nieft de Gemeinschaftsgäert. Et wollt een eng Zort Zero Waste Camp maache mat meeschtens Geméis, wat déi verschidde Branchen wärend dem Joer selwer ugebaut hunn. D'Guiden a Scouten, déi waren op jiddefalls begeeschtert. Jo, war ganz flott. An d'Wieder? Dat war heiansdo gutt, awer meeschtens war et ganz schlecht mam Reen an jo. De leschten Owend war fir den Ofschloss dann e flott Fest mat den Elteren. Mir schléissen och elo of fir haut. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken, de Kanner an den Enseignanten nach en flotten Schluss vun der Vakanz a bis ganz geschwënn.